สวัสดีครับท่านนักลงทุนทุกท่านที่อยู่ในตลาดทรัพย์แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านนะครับวันนี้ก็ทางบริษัทอนันดาก็จะมาพบนักลงทุนนะครับใน Opportunity Day นะครับเป็นปกติในทุกไตรมาสอยู่แล้วนะครับก็วันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับจากทางดร.จอห์นมิลล่านะครับซึ่งเดิมเนี่ยดร.จอห์นเนี่ยก็ถ้าท่านติดตามก็คือดร.จอห์นเนี่ยจะเป็น Head ทางด้าน Financial Strategy and IR ปัจจุบันดร.จอห์นก็ได้รับการโปรโมทนะครับก็เป็น position ใหม่ก็เป็น Chief Strategic Development Officer นะครับซึ่งทางดร.จอห์นเนี่ยก็จะดูในส่วนของทางด้าน IR แล้วก็จะโฟกัสมากขึ้นในส่วนของที่เราเรียกว่าตัวของ Lean Process นะครับที่ก็คือการที่ improve ในตัวของทำให้ SG&A เนี่ยเราทำได้ดีมากขึ้นแล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพในเรื่องของ efficiency ต่างๆของอนันดาเนี่ยทำได้อย่างดีมากขึ้นนะครับโดยมีการลงถึงเดี๋ยวดร.จอห์นอาจจะได้มีการเกริ่นในโอกาสใน presentation ในส่วนที่เหลือนี้นะครับส่วนผมก็คมสันนะครับเป็น Senior IR Manager นะครับก็ขออนุญาตเริ่มการนำเสนอข้อมูลนะครับผมในส่วนของการนำเสนอข้อมูลก็จะเริ่มด้วยเราก็จะพูดถึงในส่วนของงบการเงินในช่วงของ Q1 ผลการดำเนินงานใน Q1 นะครับแผนการ launch ใน Q2 นะครับแล้วก็เป้าที่เหลือของปีนี้รวมถึงอัปเดตต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้ง5 year plan หรือว่าจะเป็นทางด้านวิวที่ทางด้านเศรษฐกิจนะครับในส่วนของงบการเงินถ้าทุกท่านก็ติดตามตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับก็คืออันดาก็เข้าสู่เราเรียกว่า harvest period begin ก็คือการที่เราสามารถมีการโอนคอนโดของเรานะครับได้เพิ่มขึ้นในไตรมาส1เนี่ยรายได้รวมเนี่ยเพิ่มขึ้น 86% year on year ก็คือจากปีก่อนหน้านะครับแล้วก็ตัว net profit ก็คือกำไรสุทธิเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 100% นะครับจากปีก่อนหน้าเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของtotal revenue เราก็ทำได้ดีกว่าที่ analyst consensus ไว้ 32% ส่วนตัวของ real estate ก็คือรายได้จากการโอนของอสังหาเนี่ยเราก็ทำดีกว่าประมาณการที่เราให้ guidance ทุกท่านไว้ทุก quarter เนี่ย 34% นะครับส่วนของ net margin ก็เราก็ดีขึ้นจาก 5% เป็น 6% ใน Q1 ของปีนี้นะครับ SG&A ก็คือการที่เราเริ่มมี SG&A เนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารต่อตัวของยอดโอนเนี่ยก็ลดลงมานะครับจาก 28% เหลือ 24% ในส่วนของการ improve ในส่วนนี้ก็ถ้าท่านก็คือเราก็ยังคงมุ่งเน้นในเรื่องของการควบคุมเรียกว่ามีการควบคุมค่าใช้จ่ายก็ยังเป็น priority ของอนันดาซึ่งต่อไปก็ทางดร.จอห์นก็จะมาโฟกัสตรงนี้มากขึ้นนะครับในส่วนของ Net IBD คืออัตราหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยสุทธิต่อทุนแล้วก็ผมก็ได้มีการบอกทุกท่านไว้เสมอว่าอนันดาเนี่ยเราแม้ว่าจะมีการเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับแต่เราก็ยังรักษาตัวของภาระหนี้สินของเราให้อยู่ระดับที่Net IBD ประมาณ1:1เท่าจะเห็นว่าเราก็ยังทำได้ตามที่เราบอกกับนักลงทุนทุกท่านไว้นะครับผมnext นะครับก็คือเดี๋ยวเราก็จอนก็ยังพูดถึงการที่เราจะเติบโตไหลเรียกว่าเป็น harvest period นะครับผม Okay, thank you, Komsan. And also thank you to the stock exchange for inviting us here to participate in the Opportunity Day today. Also thank all of you for coming and everybody who's watching through the webcast. What Komsan mentioned that yes, my position's changed within Ananda. I'm now Chief Strategic Development Officer, so my responsibilities have expanded, although I'm still continuing with the IR. What Komsan maybe didn't mention is he was also promoted, so now he's Senior IR Manager. So it's been successful for both of us in the last year. This is just the beginning, hopefully, for both of us, but as mentioned, you can see from the slide here, this is the beginning of what we call the harvest period. And we view it as we got the seeds in the form of capital
in December 2012 when we did the IPO. So we planted those seeds in the ground, and they've been growing. Because it takes about 3 years between when you get the money and you buy the land, and then you build the condo, and then you transfer it, and then you get the money back. It takes about 3 years. So this is the beginning of the period that we start to see the real results of what that capital has meant to Ananda. Because the last 3 years, our revenue, our performance, everything has been based on what we did 3 years before that, because that's the lag period if you're primarily a condo developer. So up until now, our results have been reflecting what we did as a pre-IPO company, as a company with very little money. But once we got the IPO done, and we had the capital, and we could fully execute on our business model, the results of that are going to start to come through basically from this year onwards. So you can see our 2015 transfers were about 9.5 billion. But by 2018, they'll be over 40 billion. So you're looking at a 400% increase in the amount that we're going to transfer to customers over the next few years. And almost all of this is already in the pipeline. You've seen already we have backlog 38.5 billion as of the end of Q1. We have further launches and everything coming through. So a lot of this is already pre-baked. It's already in. And as Kun Kom-san mentioned, part of my strategic development role is not only strategic business, but strategic organizational development. So we're looking to grow the company 4 times with a stated goal of controlling all the costs such as headcount and other SG&A costs. We want to be extremely lean as we grow. So this is the beginning of a very exciting period for Ananda. As you'll see from the Q1 results here, and as we hope it continues, the next few years in terms of investor relations, I hope are going to be a lot easier than the last 3 years. Because the last 3 years we had to keep telling the story about it's coming, the revenues are coming, the results are going to come. But from now on, we just get to report great numbers every quarter. At least that's what we hope. So it'll be a lot easier. So having a look at the first quarter of 2016, if you look at the transfers, you can see we guided for 1.6 billion. We actually achieved 2.1, almost 2.2 billion. This was 34% above our guidance. This primarily the Q Siam Ratchathewi building transferred a lot faster than we expected it to, and give you a guidance that strength has continued in Q2. So there's been no material change in the strength of the transfer market for us between Q1 and Q2. So that's all looking fine. Now, transfers come, they're often driven by condo completion, because when you complete, you get to transfer your backlog. So we actually have 5 condos that we will complete before the end of the year, and that we'll get to do the transfers from. So, and we're expecting 59% of our transfer target to come from these. So you can see the details on the next couple of pages. You'll see we're not dependent on pre-sales to reach our revenue target. We've already made the pre-sales that are necessary on the new buildings, and then from the existing buildings where 41% will come from, you can see the details over the next few pages on those. So as I was saying, in Q1, IDOQ Ratchathewi, the transfer was very strong. You can see out of a total transfer target for the whole year of 1.7 billion, we actually managed to transfer in the first quarter alone. And when we say first quarter, we didn't finish construction of this building until March. So this 750 million that we managed to transfer was actually transferred in just a few weeks. So the market was very strong for us. Transfers were very good. As you can see, we don't need to sell anymore. This building's sold out. So we just need to continue the transfers that we've already got. Through the year, you can see in the first quarter we launched, actually with the
didn't formally launch, but we formally launched at that time the Ashton Ceylon building. Now this launch, and I'll talk about pre-sales in a moment, these reflect a change in our pre-sales policy. Those of you who've been following us since the IPO, you will have known that when we first started launching buildings like this in 2013 and also into 2014 as well, we would make 100% of the units available on day one, and often 100% of the units would sell on day one. So Ashton Asok, for example, 100% sold on day one. Many other buildings, 100% sold on day one. What we're doing now is that we are controlling the release of units. So we don't release 100% of the units on day one. We'll release a certain proportion of the units, and then we'll release more units during the construction period. This is for a number of reasons. Some of them financial. We want to improve IRR by bringing the time that we spend money on marketing closer to the time that we do transfer. Partly it's to do with supply, and partly it's to do with getting more value out of a site by allowing the price to rise somewhat. So what you won't be seeing going forward is 100% pre-sales on buildings. But we just release lower numbers of units. So the pre-sale numbers going forward, there's an adjustment until they re-normalize back. But the launches that we've got this year, about 21.5 billion. The first quarter one was Ashton Ceylon, but we didn't release all the units for that. It's up to about 70% sold now, which is ahead of target, but the salespeople put pressure on you to release more units, so it's sold more than we wanted to. The other that we launched was the IDO Tapra interchange, and then for Q2 we're launching, you might have seen the banners as we came in, our ultra value segment, Unio, which we launched for the first time last year with our first building. This was units under 1 million baht a unit, and it was very successful for us. Our marketing budget for the Unio building, including building the sales office and everything else, was 7 million baht, and yet the buildings managed to sell very well. So we're launching in Q2 2 more Unio buildings, one on Sukhumvit 72, another one on Rama 2. So these kind of buildings, because you're picking up real demand from people in the neighborhood who actually want to live in the unit themselves when you're selling it at this level, they tend to sell over the construction period and also for a period after construction as well. I said the first one went very well. We managed to get 2 more sites where we're able to offer units at below 1 million baht. So with all those launches, you can see the pre-sale target for 2016. In quarter one, we hit or very slightly beat the target. Q2, I think things are looking okay right now. We're about 2.5 billion with a couple of launches still to come. Q3 and Q4 are related to the launches that we'll do through the year. So with the pre-sales numbers that we've hit and with the transfers that we already did in Q1, we ended Q1 with a record backlog for the company of 38.5 billion baht. And this secures 71% of our next 9 months, and it's 50-something%, or more than, for 2017, more than 50% of next year's as well. So our cancellation rates, which you can see on the next page, first quarter 16, overall cancellation rate was 2.9%. So what this means with a 38.5 billion baht backlog and a very low cancellation rate, it's always been very low for us. It's always been at this kind of number ever since we started doing this in 2006. So we have a lot of confidence that our backlog will genuinely turn into revenue. So with that record backlog, as we changed our pre-sales policy, we no longer feel the need to sell units out quickly in order to build the backlog. We know we've got a lot of backlog already. We know the cancellation rate's fine. We've got a lot of experience with the sales and everything else now. So we're better able to optimize the sales rate to optimize the value to the company.
Similarly with the mortgage rejection rate, it's within the historical bounds. Each quarter it moves up and down. There's nothing to say basically from this number. It's still moving within its norms that it has done since we started tracking it shortly after the IPO. So first quarter of 2016, revenue came in 34% above target, and that revenue was 86% up year on year. I don't think that's a meaningful number. It's just last year's was very low. When you're a condo company, if you finish a condo and launch it, if you finish construction of a condo and start transferring, you get very good quarterly revenue numbers. So I'd like to say, whoa, that's a great number, but it's part of the bigger picture, and the bigger picture is good. So because of that, the revenue up 86%. Our net profit was up even more than that. It was up over 100% year on year. And of course, because the revenue was up and we've been controlling, then the SG&A to revenue was down from 28 to 24%. As we mentioned, we had this record backlog, 38.5 billion baht. And all of this has been achieved while we have kept our financial discipline. So we've had this enormous growth. We've built up this asset base that's going to allow us to increase transfers 400% in the next 3 years. And yet our interest-bearing debt to equity is still below 1 to 1. So we've managed this enormous growth while maintaining the financial discipline. One of the other things I can tell you, and in fact I spent the first half of today actually walking around our construction sites, that construction is exactly on schedule. No issues at all on construction at the moment. And as you saw in Q1, our launches were successful as well. Now, something else we did in Q1 was we launched another perpetual security. You may remember we launched one last year as well. So this is part of the optimization of our balance sheet. So we launched a further billion baht perp, which sold out to high net worth individuals instantly. The interest rate on this one, the coupon rate, as they call it, was 8.5%, which is down a bit from the one last year at 9%. We have no firm plans to issue an additional perp at the moment, but it's part of our general balance sheet capital optimization model to mix between perps, equity, bonds, and bank loans. So we use all of these tools as we think is best for optimizing. So to look at 2016 as we're for the guidance of the year in the context since the IPO, you can see transfers, we're finally expecting the benefits of the IPO capital to come through. We're going to see transfers increase significantly. Pre-sales will remain around about the same level. Partly that's because our launch schedule's down. Partly it's because we've changed our pre-sales policy, that we don't release so many units. You'll see we're guiding for a lower gross margin. Now, we always guide for a gross margin between 30 and 35%. As you've seen up to now, we've always achieved higher gross margins than that. We never guide that we will achieve higher gross margins, but of course we're always working to try and get that. Our total debt to equity and our net interest-bearing debt to equity around about the same as they've always been. No particular increase in leverage. Tax rate normal. Now, one thing you'll see here is that the launch schedule that we have has gone up and down quite dramatically. So it was very high in 2013 and then went right down in 2014. Came back up in 2015. It's going back down in 2016. I would like to be able to tell you that this is because the management of Ananda are geniuses at predicting the management, at the market. I'd like to be able to tell you we're that good. But unfortunately it's not. It's 2013, which happened to be a strong year for the market, was also the year that we were using our IPO money. And then 2014, which happened to be a weak year, was when we had to wait for that IPO money to come back so that we could buy more land and then launch it in 2015, which happened to be quite a good year. So we got lucky rather than being good. Our capital cycle just happened to coincide with the property cycle. But as they say, sometimes it's better to be lucky than good.
Okay. So the way that all fits in, you can see this is our 5-year business plan. As we say, we're at the beginning of the harvest period, but the harvest period itself is the beginning of a long and very rapid growth period. The thing to note about this is that, as I say, for the remainder of this year, we have 71% covered by backlog. For next year, almost 60% covered by backlog. The year after that, about a quarter. Because we're a just-in-time developer and we don't land bank, that's when our runs out. But you can see it's very well covered for the foreseeable future with the assets that we have. Now, this rapid growth rate, we are basing this on no increase in leverage. So we're going to keep our net interest-bearing debt-to-equity ratio at about 1:1. We keep it at about that level because we think if it's too far below that, the return on equity is too low. If it goes above that, we think we're taking on too much risk. So our goal is to keep it on average at around about 1:1. This 5-year business plan is based on exactly that, keeping the net interest-bearing debt-to-equity ratio at 1:1. So we achieve this very rapid growth without having to take on a lot of debt and without having to take on extra risk. And the other is that this includes no plan to issue equity. So we can achieve this very rapid growth plan with no new debt and with only using our existing capital resources. As we recycle our capital, we can achieve this within our existing resources. So that's the context of how we're performing in the first quarter of 2016 and how we see that fitting into the 5-year plan going forward, beginning of the harvest period. Now, our company view of the overall economic situation, I think everybody knows the economic situation is not particularly strong. It's looking a little bit better than it did last year, but still, we're seeing GDP growth projections of 2-3%, not particularly exciting. One positive thing is that land price increases are slowing, and I'm sure there's going to be a question coming on how the new property tax, how we think that's going to affect the market. For us, in particular, because we are focused on mass transit condos, so therefore the land close to mass transit stations, by definition, tends to be very expensive. Tends to be billion baht plots or more. So these are the kind of plots where there's now going to be a significant cash carrying cost for the owners. Whereas before they could sit and it didn't cost them anything. Now if you've got a billion baht plot, they need to come up with millions of baht in cash every year to pay the tax. So we think that this is going to lead to more land plots becoming available, which will make it easier for us to find land plots and do development. Another positive of the economic situation being the way it is that we're not seeing any construction costs pressures. They're all fine. Negative is consumer confidence, you can see, is not particularly strong. And one of the things that we watch all the time, partly because it's so important and partly because it affects Thailand very strongly, is of course the Chinese economy. Watching that all the time. Chinese economy seems to be stabilizing, but it's still something you have to watch very closely. And of course the horrible thing that happened in Orlando it just reminds us that this kind of thing could happen at any time. So it's another reason we don't want to particularly take on debt. Okay, the banks, the financial situation in Thailand remains very strong. Liquidity is very strong. You saw from the perp, we managed to sell that out instantly. So in terms of financial support from banks and the financial sector and the bonds and everything else, there's absolutely no issue there. Our customer group still cashed up, 25 to 35% paying 100% cash, no change there at all. One thing I get asked a lot is the market strong or is the market weak? And my answer to that is yes. It's both strong and weak. Because right now there are 67 stations, and including the ones under construction, there are 119 stations. And what we find is each of these stations acts as its own market.
So some of these stations have had a lot of supply launched recently. Some of them haven't had any new condos launched for a long time. Some of them have good demographics. Some of them have weak demographics. Some of them have had a new shopping center opened recently. Some of them haven't had any new facilities for a long time. So each of these 119 stations acts as 119 different markets. So our job as a management team at Ananda is to understand these 119 markets and try and make sure that we only launch in the strong ones and we stay away from the weak ones. But the mass transit market in general is more robust than the overall property market. And the chart you can see on the bottom right there, this shows the first month sales rates for newly launched condos. The first set of bars is for mass transit condos. That is condos located within 300 meters of a mass transit station. The next set is non-mass transit market, i.e. more than 1,000 meters from a station, not affected by the station. And what you can see, two things very clear. One is that the initial sales rates of mass transit condos is always higher than non-mass transit condos. Even though they're always more expensive, they always sell faster. Now the other thing that you may notice, the first bar represents 2013, the orange bar is 2014, and the dark blue bar is 2015. So what you'll see for mass transit condos, those of you who may remember, 2013 was a boom year for real estate, very strong market. 2014, overall industry pre-sales fell about 25%. And then 2015, it's continued basically along at the 2014 level, not particularly strong nor weak. But what you can see, mass transit condos consistently sold at the high rate. They weren't affected by the property cycle. Whereas the non-mass transit condos, you can see they were affected by the property cycle, they were affected by the overall economy. And that is precisely our investment thesis as a company. That we got into this because we thought that this was going to be a more defensive market, that the government investing in infrastructure was going to act as what we call an exogenous generator of demand, that because the government invests consistently, then demand would remain consistent, and so far the figures are bearing out that our investment thesis was correct. So based on that and based on our 5-year business plan to grow very rapidly, we were very happy to see that in the first quarter the Cabinet approved 3 more mass transit lines. And we expect them to approve more through the year. And we do actually expect that government disbursements will start accelerating through the second half of the year, which will both support our mass transit market and the economy in general. So final thing on this is that we increased the dividend again. So Ananda's now increased the dividend every year since the IPO. And of course that means that we're now paying a record dividend. Okay, so thank you very much. I think we move to questions now. พอดีมีคำถามมาครับจากทางบ้านมาประมาณ5คำถามนะครับก็ผมขอเริ่มคำถามจากทางบ้านก่อนนะครับว่าแบ็คล็อกเนี่ยปัจจุบันมีเท่าไหร่ก็ที่นกจรได้บอกไปว่าเรามีอยู่นะ Q1 นี่อยู่ 38,500 ล้านแล้วก็ใช้เวลาในการรับรู้ได้ประมาณกี่ปีก็ประมาณ3ปีนะครับพอดีมี Okay. Do you remember the numbers? I know we worked. You remember the numbers, okay? พอดีมีคำถามเป็นภาษาอังกฤษมานะครับว่าเนื่องจากว่านักลงทุนเราก็ถามว่าพอดีว่าเราในโครงการของอนันดามันจะมีโครงการที่อนันดาทำเองกับโครงการที่เรา JV กับมิตซุยฟูดาซังนะครับก็พอดีมีนักลงทุนที่ค่อนข้างจะดูงบการเงินของเราก็ถามว่าเนื่องจากมันจะมีบรรทัดที่อยู่ด้านล่างว่ากำไรขาดทุนจากส่วนแบ่งกำไรขาดทุนจากโครงการ JV เนี่ยมันยังมี loss อยู่ในปีที่แล้วประมาณ480ล้านนะครับก็ปีแล้วยังเป็น loss อยู่ประมาณ480ถ้าท่านไปดูในงบแต่ว่าในปีนี้ก็น่าจะมี loss แต่ว่ายังลดลงมาได้ประมาณลดลงมาประมาณ100ถึง200ส่วนหนึ่งเพราะว่าเรามีการโอน IDEO Q จุฬาสามย่านซึ่ง IDEO Q จุฬาสามย่านเนี่ยเป็นโครงการ
JV โครงการแรกที่เราเริ่มโอนใน Q4 พอเราเริ่มโอนเนี่ยแน่นอนว่าเราก็จะมีรายได้เข้ามาจากเดิมถ้าทุกท่านเข้าใจคือการพัฒนาคอนโดมันจะมีแต่ค่าใช้จ่ายในช่วงแรกจะรับรวยได้เนี่ยตอนโครงการแล้วเสร็จเพราะ Ideal Q จุฬาสามย่านเนี่ยเป็นโครงการ JV แรกที่เราแล้วเสร็จเนี่ยเราก็เริ่มโอนได้ใน Q4 แต่ว่าเนื่องจากว่าโครงการที่เราเปิดมา JV ตอนเนี้ยตั้งแต่ผมเอานับไปตั้งแต่ปี 2013 จนถึง Q1 เนี่ยเรามี JV ทั้งหมด 9 โครงการนะครับอีก4โครงการนี่ก็ที่เรามีการไกด์แดนว่าเราจะมีลอนช์อีก4 JV ในครึ่งปีหลังก็เลยแต่ว่าเราคาดการณ์ว่าปีนี้น่าจะมีลอสแต่ว่าลอสน่าจะลดลงประมาณเหลือ100 ถึง 200นะครับส่วนปีหน้าก็ทุกท่านก็อาจจะไปคำนวณได้ว่าปีหน้าเรามีพอร์ชั่นหน้าไฟเยียร์แพนเรามีตรงสีเขียวเนี่ยเป็นส่วนที่รายได้ของอนันดาเห็นว่าที่ผมบอก Ideal Q จุฬาสามย่านเนี่ยคือปีนี้เรามี 2,200 เนื่องจากอนันดาเนี่ยถือหุ้นในโครงการ JV 51 มิตซุย49ส่วนของสีแดงๆด้านบนเนี่ยเป็นส่วนของมิตซุยซึ่งอนันดาก็เป็นส่วนของที่มิตซุยแต่อนันดาคือรับรู้ตัวของตรงสีเขียวนะครับแล้วคูณด้วยตัว Net Margin ซึ่งNet Margin โดยปกติ on project basis เนี่ยเรายังไม่ได้ไกด์เป็นของอนันดา on project basis อนันดาประมาณ 17% on project basis ทุกท่านก็ไปคำนวณได้ว่าถ้าเอาสีเขียวไปคูณด้วย ratio ที่ผมบอกแล้วเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่ในปีนี้หรือปีหน้าแล้วก็บวกด้วย loss ของโครงการ JV อาจจะใช้ base เป็นปีที่แล้วเป็น base ว่าโอเค loss ก็อาจจะใกล้เคียงของเดิมแล้วก็ไปคำนวณทุกท่านก็น่าจะได้ตัวเลขของทุกท่านนะครับส่วนก็มีคำถามอีก2คำถามที่คำถาม 3 and 4 ก็เป็นคำถามที่เดียวกันเรื่อง New Property Tax ที่ดร.จอห์นได้กล่าวไปแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาษีที่ดินน่าจะเป็นผลดีกับ Developer ไม่ได้เป็นผลดีเฉพาะอนันดาแต่ว่าน่าเป็นผลดีสำหรับ Developer โดยเฉพาะ Developer ที่หาที่ดินคอนโดที่สร้างติดรถไฟฟ้าเพราะว่าอย่าลืมว่าที่ดินติดรถไฟฟ้าเนี่ยก็มีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าการที่พอมีภาษีตัวนี้อย่าลืมว่าเนื่องจาก land plot ของคอนโดของที่ดินติดรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะมูลค่าที่ค่อนข้างสูงพอมีการประเมินที่ดินใหม่เนี่ยถ้ารายย่อยคือภาษีที่ดินไม่ใช่ apply เฉพาะ developer ไม่ใช่ apply เฉพาะอนันดาไม่ได้เฉพาะคู่แข่ง apply ทุกคนที่ถือที่ดินหรือว่า building ดังนั้นเนี่ยถ้าคนไหนมีที่ดินติดใกล้รถไฟฟ้าแต่ไม่มีความสามารถในการจ่ายภาษีทุกๆปียกตัวอย่างเช่นผมอาจจะปู่ย่าตายายของคนคนนั้นอาจจะแบบโอเคอาจจะเสียไปนะครับหรือว่าแล้วก็ได้ที่ดินตรงนั้นมาเนี่ยสมมติอาจจะมูลค่า500 ล้าน1,000 ล้านแต่ว่าพอเขาเนื่องจากเขาอาจจะมีแต่มูลค่าที่ดินแต่เขาไม่มีเงินสดที่จะจ่ายภาษีดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นการฟอร์สให้ตัวของ individualที่เขาไม่ได้มีความสามารถในการที่จะหาเงินสดมาจ่ายได้เนี่ยก็จะมีแลนด์มาสู่ให้กับตลาดโดยเฉพาะแล้วที่ดินใกล้รถไฟฟ้านะครับดังนั้นเนี่ยมองว่าเป็นโอกาสของเรารวมถึงโอกาสของ developer เจ้าอื่นด้วยนะครับ Before we move on, I'd add something to the answer to that. So there's two parts to the land tax impact on the market. One is, as we've been talking about, that we think it'll make more land plots available. The other side is the demand side from customers. Now, I've seen some analysts who think that the fact that the uncertainty has now been resolved and people know exactly what the number is going to be, removing that uncertainty will give people confidence that they can go ahead and buy because they know what their costs will be exactly. I don't know whether that's true or not, but I've seen a number of analysts say that. Another aspect of it is that the rates that have been put forward are at the lower end of what people were expecting. So again, may improve confidence that it's been resolved. Another aspect of it is specifically for us at Ananda, is that when we look at our completed buildings, we see that over 95% of the units are occupied. So what this means is our buildings aren't full of empty units. There's either somebody living there, or there's somebody because they own it, or there's somebody living there because it's rented to them, and therefore they're paying an income. So
The profile of our buyers and what they're doing with the units is not a mixture of buyers and uses that's going to be particularly impacted by these taxes. There's going to be more of an impact on people buying vacant units and just leaving them vacant with no income coming in. ก็เราก็จะมีการเสริมเรื่องภาษีที่ดินนะครับก็พอตัวของมาตรการนี้ออกมามีความชัดเจนมากขึ้นอย่างนี้ทุกคนก็น่าจะมีความมั่นใจมากขึ้นในการทำธุรกิจนะครับแล้วก็ในถึงการซื้อด้วยแล้วสำหรับลูกค้าที่อยากจะซื้อคอนโดนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าลูกค้าของอนันดาเนี่ย 95% เนี่ยเราดูจากเช็คยูทิลิตี้ของแต่ละตึกเนี่ย 95% เนี่ยก็อาศัยอยู่ในตึกนั้นจริงนะครับไม่ได้เหมือนกับประเทศอื่นที่อาจจะว่าแทบจะไม่มีคนอาศัยอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่าการอาศัยในคอนโดของเราก็ยังเป็นดีมานด์ที่แท้จริงอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยก็ผลกระทบกับเราก็ไม่น่าจะเยอะครับ I want you to elaborate more on your business plan, your growth. I noticed you have quite an aggressive transfer growth going forward into 2017, 18, 19, and so forth. And you mentioned that your capital cycle is 3 years, and most of your new launches is coming in at the end of this year, meaning to say it will take at least 2 to 3 years for you to be able to transfer those projects. So that would fall, the projects you launched this year would fall on 2019 or at best the end of 2018. But again, you have a target transfer of 30 billion Thai baht in 2017, and your backlog only secured 18 billion. And I would like to make sense of the residual. Where is that going to come from? The other 40% for 2017 and the other 70% that is missing for 2018. Okay. I also noticed you have the unsold projects of about 28 billion Thai baht. But again, if you deduct it from the residual that is missing from the backlog, it's still there's some big portion of shortfall left to be filled. So how are you going to achieve your target transfer when most of your projects are condominiums, which takes 3 years time for it to be complete and for it to be able to transfer? Okay, well, for 2017, the answer is obvious. We're getting the 2017 revenue from condos we launched in 2014, 15, and 16. So the unsold amounts coming from that. Also, if you look at certain projects like our Unios, for example, these 8-story ones, we can get those finished within 12 months now. We brought in a lot of new construction technology, and we brought the time down. Also, if you look at housing, housing's another one that you can actually start generating revenue within 12 months. Projects you launched in 2014 are the backlog portion in 2017. But they're not 100% sold. Okay, so the unsold portion is going to be replaced in 2017. Is that what you're saying? Buildings that finish then, yes. What about 2018? There is a big shortfall of almost 30 billion. Which is much more bigger than the unsold portion, and even if you launch new projects today, and most of your projects that you're launching are condominiums, and it's going to take longer time than housing, and your housing is only 3 billion, not that much. When we initially started doing this in 2013, our time to do construction of condos was the same as the industry average. To build a 30-story condo takes about 24 months. Now, since we got the capital from the IPO and we've grown our business, we brought in a lot of new technologies. And if you look at some of the latest buildings that we finish, IDEO Saturn Tapra, 32-story building, we finished it in 14 months. So when I'm talking about the capital cycle from the beginning being 3 years, it was in 2014, but it's not anymore. Now it's, depending on the height of the building, it can be
is that we can finish a low-rise condo, something like a Unio, we can finish it in a year and start transferring. Even a medium-rise condo, 30 stories, we can finish it in 14 months now and get it started to transfer. So the rapid growth that's coming through, part of it is because we're getting that cycle back, but a big part of it is because we've reduced this capital cycle. We brought the time down by a large amount. If that's the case, then could you provide us with the projection of the timeline of each project when it's going to be completed? Because different project has different timeline. Some project may be completed in 3 years, some 1 year. Yes, if you look at the list of all the projects that we've got on this page here, you'll notice there's a number at the beginning of it. That number is AD16 or AD17 or AD18. That tells you when we expect it to start transferring. And then there's a column here that says when it was launched. So all that information's on this page for every project, including the amount sold, net sales, backlog, unsold inventory, every project. เดี๋ยวขอแปลกันนะครับสำหรับนั้นเป็นภาษาไทยนะครับก็พอดีมีคำถามมาว่าอนันดาเนี่ยในปี 2017-2018 เนี่ยจะโตเป็น aggressive เกินไปหรือเปล่านะครับก็มีคำตอบจากทางดร.จอห์นไปว่ามันจะมีเรา secure backlog ในปี 2017 เนี่ย 59% ปี 2018 เนี่ย 26% จะเห็นว่าส่วนหนึ่งที่นักลงทุนบอกว่าเราก็จะมีตัว unsold inventory เนี่ยประมาณ 28,000 ล้าน 28,500 ล้านที่ต้องขายเพิ่มอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวของcycle ของคอนโดซึ่งเดิมเนี่ยอนันดาเนี่ยคอนโด24ชั้นใช้เวลาประมาณสักคอนโด30ชั้นใช้เวลาประมาณ2ปี24เดือนนะครับก็เราใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการก่อสร้างทำให้ลดระยะเวลาการก่อสร้างเนี่ยตั้งแต่การเริ่มสร้างจนถึงการเสร็จใช้เวลาแค่14เดือนเมื่อสำหรับไอตัว IDEO สาธรณภาเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปว่าไทมิ่งเป็นยังไงแล้วก็ทำให้ถามว่าโอเคเรามีอนันดาเนี่ยจะมีการลอนช์คอนโดใน Q2 เนี่ยประมาณ 2,000 ล้านแล้วก็เราจะลอนช์ใน Q3 และ Q4 เนี่ยอีกประมาณ 16,000 ล้านอันนี้เฉพาะในปีนี้นะครับก็เท่ากับว่าใน Q2 Q3 Q4 เนี่ยอนันดาจะลอนช์คอนโดอีก 19,000ประมาณ 16,000 ล้านเป็นคอนโดอีก 3,000 ล้านเป็น housing ก็คือแนวราบอย่างที่ดร.จอห์นบอกว่าแนวราบเนี่ยเราใช้เวลาเนี่ยต่ำกว่า1 ปีก็คือ12เดือนนะครับ Q2 เนี่ยจะรันยูนิโอซึ่งยูนิโอเนี่ยใช้เวลาในการก่อสร้างก็แค่ประมาณไม่ถึง1 ปีก็12เดือนซึ่งถ้ารวมแล้วเนี่ยครึ่งปีแรกของปีหน้าอนันดาก็สามารถที่จะลอนช์โครงการเพื่อจะรองรับการโอนในปี 2018 ได้คือจะเห็นว่าไทมิ่งของการลอนช์ของอนันดาเนี่ยจะมีเวลาประมาณนี้ผมว่าตีแบบคร่าวๆก็ปีทั้งปีเราก็สามารถจะฟิลปี17ได้นะครับส่วนปีหน้าเนี่ยอาจจะครึ่งปีแรกรวมถึงอาจจะมีถ้าเป็น Q3 เราลอนช์โครงการแนวราบอย่างยูนิโอเพิ่มขึ้นหรือจะมีแนวราบเพิ่มขึ้นหรือจะเป็นคอนโด30ชั้นเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็ยังสามารถมาฟิลตัวตัวของไฟเยียร์แพนของอนันดาได้จะเห็นว่าแผนการซื้อที่ดินของอนันดาจริงๆเนี่ยเรามี projection ในมือเนี่ยอยู่แล้วแต่ว่าการที่เรายังไม่ได้โชว์ว่าที่ดินตรงไหนที่เราซื้อได้เพราะว่าก็อนันดาก็เราก็มองว่าก็เป็นเรื่องของ capital cycle ของเงินว่าเราไม่สามารถซื้อทุกที่ดินทุกแปลงได้ในทุกวันนี้เพราะว่าเราเราเป็น just in time developer แล้วก็เราก็ดูเรื่องของ IRR แล้วก็เป็นหลักนะครับงั้นเนี่ยจะเห็นว่าปี 2017-2018 อนันดามีโครงการเดิมก็คือประมาณ 28,500 ล้านก็คือโครงการที่ลอนช์ไปแล้วแล้วก็ปีนี้อีกประมาณ 19,000 ล้านที่จะลอนช์รวมถึงครึ่งปีแรกปีหน้าอาจจะรวมถึงครึ่งปีหลังปีหน้าเราก็ยังมีของให้ลอนช์อยู่ถ้าเกิดคนไปดูคร่าวๆอันนี้ผมพูดเสริมแล้วก็จอนไปนะครับว่าเห็นว่าบรรทัด land purchase เรามี
เรามี land purchase เนี่ยในปีเนี้ยเพิ่มขึ้นประมาณ 8,700 เป็น 8,700 ล้านจากปีที่แล้วเนี่ย 5,300 จะเห็นว่า land purchase อนันดาเพิ่มขึ้นนั่นแสดงถึงว่าอนันดา growth ก็เราก็จะมีที่ดินที่เราซื้อเพิ่มขึ้นอยู่ไม่ใช่ว่าอนันดาจะหยุดเรื่องของการ growth นะครับอันนี้ก็ตอบคำถามในข้อ 5 Before we move on, I can run through the math very quickly. So I know a lot of people don't like too much math, but I'll run through it very quickly for you. Where's the 5-year plan? เดี๋ยวผมขอเสริมไปนิดนึงครับที่เราบอกว่าเรามีเทคโนโลยีใหม่นะฮะเราสร้าง high rise ได้ Sorry, just can I? Okay, sure. I was just Please going go to ahead. continue. No, back to the 5-year. Okay, run through the math for you. Looking here, total transfers for 16 this year is 15 billion. Next year, 30 billion plus. So let's call that 46 billion. If you look at our unsold inventory plus backlog, comes to 67 billion. Which leaves us with approximately 21 billion left over for 2018. We're looking for 42 billion, so we need about another 20 billion in projects launched between now and 2018 to hit 2018's numbers. How much are we launching in 2016? About 20 billion. Right, so we're completely covered just on what we've already announced to hit us all the way up to the end of 2018. Now, of course, for 2019, we're not even buying the land for 2019 yet because it's too far in advance. And we don't want to lock capital up by land banking because we buy and launch. So we'll be buying the stuff for 2019 starting next year. So that's the basic math. You can see how everything fits in. Everything's already in place. I just want to add one question. The key success to allowing you to be able to deliver your transfer in 2018 comes from your construction technology, which reduce your cycle from 3 years to 14 months, you say. I want you to elaborate more if this technology is exclusively to your company or other developer also has the same technology. To be clear, the construction, the reduction in time, the total project cycle is not 3 years to 14 months. The construction went down from 24 months to 14 months. That saves that portion of it, just to be completely clear on that. The technology that we're using, no, it's not exclusive to Ananda. It is being used by other developers as well. So everyone is now reducing their construction period to 15 months? Because not everybody has the same priorities that Ananda does. Mm-hmm. So Ananda, if you look back at the history of Ananda, we grew up with private equity, specifically Prudential, through their Primerica funds. That's how we learned a lot of stuff. So we grew up to be IRR focused. So everything we do within the company, we measure in terms of IRR. And IRR is very time sensitive. So that's, in our experience looking around, that's quite an unusual viewpoint for a real estate developer. Because often real estate developers are focused on things like land banking and gross margins and things like this, whereas I say we the IRR. So we're, I think, slightly different in how focused we are on speed and getting that capital back and recycling as fast as possible. And also, we started off as the underdog. So we wanted to grow fast. We wanted to get our capital back and grow as fast as possible. And this technology, because it allows you to speed up your process, what about your costing? Because in the past, I've learned from many companies when they speed up their process, they use a precast system. Sometimes their costs are higher. I just want to... we find costs stay about the same. Okay. So the benefit comes without any cost, you're saying? No, the costs stay about the same. So some things cost more, but then you save in another place. So overall, the costs come in about the same. Our financial model for the building hasn't had to change. What's happened is that we can project the financial model for the company changes because the capital per project comes back faster. ขอรีแคปสั้นๆนะครับก็เมื่อกี้มีคำถามแล้วก็จอห์นก็เสริมว่าในปี 2017-2018 เนี่ยเรามีอันโซลประมาณ 28,000 แล้วก็เราจะลอนช์ในปีนี้อีกประมาณ 19,000 น่าจะเพียงพอสำหรับ cover ปี 2017 แล้วก็ 2018 แล้วนะครับอีกคำถามหนึ่งก็มี
คำถามมาเรื่องของตัวของเทคโนโลยีในเรื่องของการก่อสร้างก็ไม่ได้เป็น exclusive เฉพาะอนันดาแต่ว่าไม่ได้เป็นทุกเจ้าที่ใช้แล้วก็การก่อสร้างของอนันดาเนี่ยก็คอนโด30ชั้นแล้วก็สามารถลดระยะเวลามาได้จาก24เดือนเหลือ14เดือนนะครับแต่ว่าคอสอะไรอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ผมขอเสริมนิดนึงอาจจะช่วยเรื่องของพวกของ zero defect อะไรพวกนี้ให้ทำให้เวลาลูกค้ามาตรวจรับเนี่ยตรวจรับได้ง่ายมากขึ้นอันนี้น่าจะเป็นด้านอย่างนั้นมากกว่าเรื่องของคอสที่ว่าจะเซฟไปหรือว่าเรื่องของระยะเวลาครับแล้วก็ innovation ของอนันดาเนี่ยอีกเสริมอีกอันหนึ่งก็คืออนันดายังเป็นผู้นำในเรื่องของ innovation อันนี้ทุกท่านต้องอนันดาเนี่ยจะไม่ใช่ว่าซื้อคอนโดโฟกัสว่าซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้าเรามี innovation หลายๆอย่างที่ทุกท่านอาจจะทราบก็คือ total TQPMS เป็นเทคโนโลยีของมิตซุย ฟูดาซังอันนี้ก็มิตซุย ฟูดาซังมาถ่ายทอดให้อนันดาตอนนี้อยู่ช่วงของการ implement อาจจะยังไม่ได้ fully อาจจะปี2ปีอีกส่วนหนึ่งของ BIM Building Information Modeling ตัวนี้เป็นเรื่องของการดีไซน์ดีเฟกต์อะไรต่อไปก็จะลดลงตัวนี้ก็แทบจะไม่มีแล้วก็ Zero Defect ก็แทบจะเป็น 3D แพลตฟอร์มซึ่งแต่ก่อนเนี่ยBIM เนี่ยจะอนันดาเป็นเจ้าแรกในเมืองไทยที่นำเทคโนโลยีตัวนี้มาใช้นะครับก็ถ้าเป็นเทคโนโลยีเนี่ยนกจรจะเป็นก็มีเรื่องของซัมซุงอย่าลืมว่าอนันดาเนี่ยเป็นพาร์ทเนอร์ชิพกับซัมซุงเดี๋ยว IoT Smart Home เนี่ยนกจรก็เป็นลีดในเรื่องของตัวเราเรียกว่า Internet of Things Smart Home นะครับตรงนี้ก็อย่าลืมว่าทุกท่านก็ต้องมองว่าอนันดาเป็น innovation ไม่ใช่ว่าซื้อคอนโดคือที่ดินติดรถไฟฟ้าแล้วก็สร้างเท่านั้นแต่ว่าเรื่องอนันดาเป็นผู้นำ innovation ครับไม่แน่ใจว่ามีคำถามเพิ่มไหมครับผมดูจากตัวเลขแล้วรู้สึกว่ามัน rapid growth มากทีเดียวในปีต่อไปข้างหน้าจนถึง 2020 นะครับดูเหมือนจะ beat economy ด้วยไม่ทราบว่าใช้ scenario อะไรของที่มา impact กับตัวนี้ที่ทำให้ตัวเลขเหมือนจะพุ่งขึ้นไปโตทีเดียวจริงๆไม่ได้มี scenario อะไรก็คือเอาเงินที่จากการที่โอนคอนโดเนี่ยในช่วง3ปีเนี่ยกลับเข้ามารีไซเคิลก็คือจะเห็นว่าทำไมในช่วง3ปีที่แล้วอนันดาจะมีรายได้แค่ประมาณสัก 8,000 9,000 จะเห็นว่าพอปีนี้มันเห็นว่ารายได้หรือว่ายอดโอนมันโดดขึ้นเราก็เอาเงินที่จะโอนในปี16 17 18เนี่ยเพื่อรองรับการโกรธในปี2020เท่านั้นเองก็คืออย่างที่เขียนไว้ข้างล่างครับว่าไม่ได้มีการการโกรธคอนดาก็คือเป็นเรื่องของการใช้พวกโลนปกติเดทปกตินะครับแล้วก็ตัวของรักษาตัวของหนี้สินให้อยู่ระดับอัตราหนี้ส่วนหนี้สินที่มีดอกเบี้ยสุทธิต่อทุนประมาณ1:1นะครับครับเท่าที่ดูเหมือนกับว่าจะใช้เป็น financial เป็นหลักในการสร้างrevenue เพิ่มขึ้นมานะครับทีนี้ในแง่ของ oversupply ในแง่ของสภาพเศรษฐกิจถ้ามองมาถึงปี20มันก็จะไกลไปพอสมควรทีเดียวก็คือถามว่ามองยังไงกับเอาตัวแฟกเตอร์ตัวนั้นเอาเวทกับตัวนี้หรืออย่างฮะหรือว่าตัวที่ภาพที่เห็นในเป็น position ด้าน financial อย่างเดียวจริงแล้วประเด็นก็คืออยากจะถามเรื่อง oversupply ในปี2020มากกว่า Ask about the oversupply situation in the 2020 Okay. Now if anybody tells you they know what's going to happen in 2020 they're probably delusional. But we have done a lot of work trying to predict what the market will look like in 2020. We've hired consultants, we've looked at Thailand's demographics, we've looked at what has been the development of housing markets in other cities when they've started building a mass transit system. And that's the key thing, that only once in a nation's history does it build the mass transit system in its capital city. And in Thailand, this is happening now. And the building of a mass transit system triggers a transformation in housing stock. So you go from houses lining roads
to condominiums, glass and steel condominiums clustered around the stations. So as well as the demographics of the city, you've got this rapid transformation in the type of housing stock as well as the number because of this new factor, the mass transit system. And we know that there are 67 stations now, and it's supporting the market as it is, and the market's allowed us to grow like this. We also know over the next 3 to 4 years, already under construction, that the government issued the contract several years ago, it will take us to 119 stations. So the system is going to double in size between now and 2020. So mass transit networks benefit from, like all networks, they benefit from network effects. And network effects are exponential. The more stations there are on the network, the more valuable it is to live next to any particular station. The more places you can go to in the city from your home, and the more places you can come home from, the more valuable it is to have a station, a home next to a station. So the doubling of the size of the system, plus what we've seen has happened in other cities when they build mass transit systems in triggering a transformation in housing stock type, plus various magic models that our consultants have used in the past, means that we are reasonably confident that we won't be producing oversupply with this volume in 2020. ก็เป็นเรื่องของไอ้ตัวของ Mass Transit ที่น่าโตขึ้นจากปัจจุบันที่67สถานีนะครับก็ Under Construction ก็จะเพิ่มเป็นเท่าตัวในช่วง3ปีข้างหน้านะครับเป็น119สถานีแล้วก็อีกประมาณสัก5ปีข้างหน้าก็จะเป็นประมาณสัก200กว่าสถานีพอดีมีคำถามจากทางบ้านผมขอรีแคปอย่างรวดเร็วนะครับก็ถามว่าอนันดามีลูกค้าต่างชาติในโครงการเยอะหรือเปล่าก็น่าจะน้อยกว่า 2% นะครับส่วนใหญ่เป็นลูกค้าคนไทยนะครับก็ยังมีการเพิ่มทุนไหมก็แน่นอนว่า Flyer Plan แล้วก็เขียนว่า based on ตัว no new capital นะครับมีคำถามว่า ask about the asset issue ก็พอดีว่ามันมีอาจจะมีคนที่อาจจะเข้าใจว่านั้นเรื่องของตัวของ issue ของ asset เป็นยังไง Oh, the new lawsuit. That one. Okay, I think I'm not supposed to comment on ongoing lawsuits, but we don't think it's. Because Kun Chanan have a letter to. Yes, it's a legal. Yeah, it's an ongoing legal case at the moment, but we don't think it's going to result in anything. ก็อันนี้ก็มีที่ทางคุณชานนท์ก็ชี้แจงไปที่ทางลูกบ้านนะครับก็เราก็ทำตามกฎหมายทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวของที่ดินสาธารณะหรือว่าเกิน MRT อันนี้ทุกอย่างเราขออนุญาตทางถูกต้องก็ไม่ได้มีอิชชูอะไร And also the lawsuit's not directed at Ananda. ก็คือแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเขาก็ไม่ได้มาฟ้องร้องอนันดาเขาไปที่ทางคนที่ผู้ได้รับอนุญาตแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดมองไปดีเทลก็คือในเรื่องของ MRTA เนี่ยอนันดาไม่ได้เป็นเจ้าแรกที่ใช้คนที่ขออนุญาตใช้ตัวของที่ดินเนี่ยจริงเอกชนหลายเจ้ามันมีประกาศ MRTA ถูกต้องว่าเอกชนสามารถขออนุญาตทาง MRTA เนี่ยขออนุญาตใช้ที่ดินได้ตามกฎหมายแล้วก็อนันดาก็ไม่ได้ใช้ที่ดินสาธารณะตามที่มีการกล่าวอ้างนะครับอันนี้ก็ทุกอย่างเราก็มีการทำอย่างถูกต้องทุกอย่างนะครับอีกส่วนหนึ่งก็มีคำถามเพิ่งมานะครับ Oh, a lot. Ask about the do you have Ananda do you have more recurring income ที่มีคำถามมาว่าอนันดาจะมี recurring income เหมือนกับทางปรึกษาหรือว่าแลนด์เฮาส์หรือเปล่า As you all know, we're partnered with Mitsui Fudosan, and Mitsui Fudosan is the largest real estate company in Japan. And the Mitsui Fudosan, which is the real estate part, was founded in I think 1946, around about that time. But Mitsui itself, as a company, is 340 years old. So they have a very good long-term perspective.
And what they've told us repeatedly as their partner is that they have never seen a real estate company survive long term unless it has recurring income. So I can't speak on behalf of Praxa or Land and House, but because we want Ananda to survive long term, we want Ananda to survive as long as Mitsui has. Ananda in 340 years will be building condos on the moon. But we, as a matter of corporate strategy, we're constantly looking to develop recurring income projects. Our issue at the moment is that the condo market, the returns on capital in the condo market are much higher than returns in the recurring income for different types of property. So there's an opportunity cost. So we have to be careful about when we decide to move capital away from condos and towards recurring income. But strategically, it is definitely something we want to do because recurring income, Mitsui believes and we believe, provides a safety buffer for a company. ก็อนันดามีพาร์ทเนอร์เป็นมิตซุยซึ่งเขาก็เป็นอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เป็นผู้นำทางด้านอสังหาในญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับผมงั้นก็ถือว่าเป็น opportunity ของอนันดามากกว่าแต่เราก็ยังtrade off ระหว่างเรื่องของ IR ของคอนโดที่อาจจะสูงกับการที่เรื่องของการ diversify ครับผมขอเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันนะครับผมครับครับอย่างที่เมื่อกี้บอกนะครับว่าเรื่องภาษีเนี่ยอาจจะทำให้ค่าที่ดินมันลงแต่ว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยด้วยราคาภาษีไม่ได้ทำให้ที่ดินลงครับแต่ทำให้มีที่ดินมากขึ้นครับทีนี้กำลังจะถามว่าด้วยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยราคาต่อตารางเมตรของคอนโดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆทำให้คนบางส่วนเนี่ยเขา transfer เพื่อหวังกลุ่มที่เป็นเก็งกำไรอาจจะ transfer เพราะว่าราคาคอนโดมันขึ้นคำถามคือถ้าราคาคอนโดต่อตารางเมตรโดยเฉลี่ยแล้วมันลดลงจะมีผลอะไรกับอนันดาบ้างไหมครับจริงอันนี้เป็นคำถามที่ว่า about condo price you see is lower on mass transit condo you see the chance of the mass transit condo price is lower again, if I knew how to predict the market like that, I wouldn't be sitting here now. I'd be sitting on my private island as a rich man. But I have to work for a living because I'm not that good at predicting future prices. But in general, as I said, the mass transit system is a network. And as a network, it benefits from network effects. So as they add the number of stations, they increase the size of the network, it makes living next to any point on the network more valuable. So what we think will happen is that in addition to whatever happens with the overall economy, whatever happens with the property cycle, the government is building more stations. So that provides an additional support for prices for mass transit condos. Whether it's enough to overcome the property cycle, if the property cycle goes down or not, I don't know. I can't predict that well. But we think it's a safer, more defensive market because the investment in the mass transit system continues regardless of what the economy does. ก็ราคาคอนโดก็อาจจะถูกได้รับการสนับสนุนโดยตัวของ Mass Transit Network ที่ขยายเพิ่มขึ้นที่บอกไว้ปัจจุบัน67จะเพิ่มขึ้นเนี่ยก่อสร้างก็จะเป็น100 double เป็นเกือบ120สถานีนะครับจะเห็นว่าพอ Network Effect เนี่ยมันมีการเชื่อมต่อมากขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าคนอาศัยที่จะเป็นไม่ว่าจะเป็นinfrastructure อะไรนั้นก็น่าจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับขอเป็นพอดีเวลาหมดเดี๋ยวขอเป็นข้างนอกได้ไหมครับพอดีว่าเดี๋ยวมีเซสชั่นครับครับผมเดี๋ยวพอดีมีบริษัทเขาต่อมานะครับก็โอเคก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มา opportunity ของอนันดานะครับก็เดี๋ยวพบกันในไตรมาสถัดไปนะครับขอบคุณครับ